Doğru, doğru, sen, meni seyir etken dostum. Videomı baqqan soñ, yüreçikke basmağa, paylaşmağa ve tefsirni qaldırmağa unutma, lütfen. Menim içün bu pek müimdir. Ne olsa da, bizim seyahatımıznı başlayalım. Musulmanlıq, dünyanıñ eñ yayğın dinlerinden biridir. İslâm dini Çin devletine 1400 yıl evelsi Tang sülâle üküm etken zamanında kirmekte ve adamlar İslâm dinini qabul etken soñ ibadethanelerini de qurıp başladılar. Bugün ise Şanhay camileri aqqında söz yürsetecekmiz. Şanhay şeeriniñ altı camisi bar. Kimerleri adetteki camilerge oşay, başqaları ise hucur üslüpleri ile şaşırta. Ve bugünki seyahat cedvelimizni açqan Husi camisi. Husi camisi Şanhaynıñ Putuo mahallesinde yerleşe. Aslında 1921 senesi Sikan soqağında quruldı, amma 1994-te Çendu soqağına keçirildi. Caminiñ içinde çift sütunları ve avalandırıcı şeklinde yasalğan tavanı bar. Cami bir minarelidir ve onıñ altı dane altın tüslü qubbesi bar. Cami 1667 kare metrelik yerini qapsay ve onıñ duvarları 200 adamnı sığdırmağa azır. Ondan da ğayrı, caminiñ kenarında elâl et tükânı yerleşmekte. Dostlar, biz ise seyahatımıznı devam etip, ekinci ziyaret etilecek yerge yolumıznı tutamız. Ekinci körecek caminiñ adı, Fuyou soqaqnıñ camisi. Yerleşken yerinden dolayı kimerde oña şeerniñ Şimaliy camisi de deyler. O, Şanhaynıñ Huangpu maqalesinde yerleşmekte. 1870 senesi 31 adam sayısında Nanjing şeeriniñ ruhaniy erbapları 400 kare metrelik yerini satın alıp, bu camini qurdılar. Yigirminci asırda ise bu yer bayağı tamirlev işlerini kördi. Fuyou camisi Ting sülâle üslübiniñ timsalcisidir. Bu yer şeerniñ musulmanları içün müim diniy, medeniy ve siyasiy merkezidir. Şeerniñ birinci islâmiy ilk oquvı tamam bu yerde açılğan edi. Ondan da ğayrı, şeerniñ islâm diniy başlığı bu yerde çalışmaqta ve din ile bağlı bütün merasimler bu yerden nasip etilmekte. Biz ise seyahat cedvelimizniñ üçünci yerine yol tutamız. Bu caminiñ şairane adı bar, Sâo Tao Yüan, yani Şeftali bağçalı cami. Resmiy olaraq Şanhay Batı camisi ya da İslâm Batı camisi adlarını taşıy. Cami Şanhaynıñ Huangpu mahallesinde yerleşip, şeerniñ eñ balaban camisi olıp sayılmaqta. O, 1917 senesi Şanhay islâm toplumınıñ başı Ding Ziyun aqçısına quruldı. Caminiñ bir minaresi ve dört tane yeşil tüslü qubbesi bar. 1920-nci, qırqıncı yıllar arası Sâotoyuan camisi acılıqqa ketken Çin ükümetinden bütün adamlarğa qol tutqan edi. Ondan da ğayrı, caminiñ esas binasınen yan-yanaşa qadınlar içün cami tiklendi. Anda musulman qadınları içün körüşüvler ve toplaşuvlar keçirile. Aytqanım kibi, Şanhaynıñ altı dane camisi bar. Üçüni bugün kördik ve qalğan üçüni, inşalla, kelecek seyaatımızda körecemiz. Levhamı begendiñiz ümüdimnen sizlernen sağlıqlaşam. Yañı videolarnı çıqarıp sizni quvandırmağa tırışacam, qısmet etse. Sağlıqnen qalıñız, cemaat!